Bonsoir les internautes, merci et bienvenue sur Libération Maurice pour une nouvelle émission d'intérêt public. Touzour Ashwin Gooday o mikro. E zordi, mo ena le tre gran plezir pou propoz ou enn lemision avek de invite lor enn size ki mo sir li dan lespri tou dimoun. Parski nou kone dan Moris, ena de kiksoz ki marse, ki dimoun kontan koze sirtou, se lapolitik ouswa foutbol. Pa pou nanye pou nou, le foutbol a Moris, li demer le spor rwa, mem si zordi nou kone bann stad, bann gradin, zot nepli osi ranpli kouma li ti ete dan lepok dantan, dan mo lepok zanfan mwa, parski mo finn viv foutbol dan lezane 90 sirtou, kot nou ti ena biensir Fire, Cadets, Sunrise, bann gran lekip, e touzour stad ranpli, sa difize lor bann televizion, malgre bann mwayin tre limite an term de kominikasion, me sirtou bann lanbians ki nou ti pe viv tre folklorik a la morisienn dan bann stad, e mem o nivo, nou kapav dir o nivo Koup d'Afrik, hein, nou finn briye. Me sirtou apre enn riptir an 1999, apre bann insidan malere, le foutbol finn zame, a mon avi, redebout lor so de lipie, malgre enn rezionalizasion tante, me zordi, 20, 25 an apre, nou anvi fer enn konsta de la sitiasion di foutbol, me sirtou, ki stratezi nou bizin adopte pou nou kapav remet le foutbol, remet li an ze, kouma nou dir, e nou kapav vreman compete o nivo internasional, me sirtou kre enn lespas pou bann zenn, e sirtou kan nou kone zordi ena fleo ladrog ki pe fer ravaz dan lepei, me osi an term ki manier le foutbol li kapav enn pilie ekonomik pou donn enn nouvo souf vreman a not sosiete. E pou nou diskit lor la, nou ena de exper lor nou plato ki tre konversan avek lemond foutbalistik. A ma drwat, ena enn kikenn ki, biensir, so vizaz familie, ki li'nn fer so prev, mo'nn grandi get li, sirtou antan ki, kan li finn evolie antan ki antrener, kan li ti foutboler, mo ti enn tipe, mo ti ankor pa tro, mo kapav dir, mo ti ankor boukou pli zenn alepok. Sawdju Gowreesunkar, bonswar, mersi e bienveni. Bonswar, Ashwin. Sawdju Gowreesunkar, ou ki finn zwer e antrener Sunrise, Maurice Espoir, mem seleksion nasional, Cupipe Starlight, enn palmares extraordiner. Wi, mo'nn veki le foutbol de mo zenn az, setadir 15, 16 an, mo ti koumans zwe foutbol. Mo ti enn zanfan di Nor, mo ti vinn res dan Curepipe. A laz de 7 an, mo gagn bann vwazin ki ti bien sportif. Se la ki mo koumans rant dan le spor. E foutbol ti tre popiler, mo koumans fer foutbol. E se vre, mo'nn monte a lekol, kolez, avek, sirtou a mon lepok, le gran ekip, sete Hindoo Cadet, Muslim Scout, Fire Brigade, Racing, Dodo, sete sa bann ekip la. E nou ti reve pou rant dan sa bann ekip la. E tou dousman, mo trouv mo bonom de semin, pas par junior, Hindoo Cadet, mo rant dan senior. E la, sa a koumanse, sirtou la popilarite ti tre for. Nou ti pe zwe foutbol, match divan 30 000 dimoun. Nou bizin dir 35, parski ofisielman, zot ti pe dir 20, 25, sete ofisiel. Me il y avait beaucoup plus que ça de gens dans le stade. Bien sûr. Ah, sa, sete enorm. Ena dimoun ti pe mem, mo rapel, Stad George V, get foutbol depi zot twa lakaz. Twa lakaz, mont lor kolonn. Sete extraordiner. Donk, nou pou rekoz sa enn tipe, e sirtou pou trouv les internautes, sa televizion ki ena deryer, sa lekran ki ena sirtou deryer Sawdju, avek nou deziem invite la, nou espere enn zour nou kapav fer nou gradin reranpli. E a ma gos, nou deziem invite, mo ena le gran plezir pou akeyir Afzar Ebrahim, enn kikenn ki dan lemond de finans, di biznes, me sirtou ki tre konversan avek lemond foutbalistik de par so bann kontribision, so bann refleksion. E zordi, bienveni dabor, Afzar Ebrahim. Mersi Ashwin, mersi invit mwa pou koz enn size ki nou bien pasione. Biensir. E mo ti pe chek enn tipe ou paz Facebook, Afzar Ebrahim, li inonde avek bann post lor foutbol, me sirtou tre, tre gran siporter de Manchester United, enpe rekinke avek lefe Carrick, trwa viktwar sur le banc, e an pasan, bat mo lekip Arsenal, 3-2 kanmem a Emirates. Donk, bravo, hein? Non, me seki interesan, se tou bann travay ki Amorim inn fer, bann zwer toxik, li'nn fer sorti, li'nn pran bann nouvo zwer, me li pa'nn konn fer zot zwe kouma enn lekip. Carrick inn vini, inn pran mem zwer, nek inn, kouma nou dir, inn kol enn de fay. Enn ti resiklaz. Lekip la, zordi, pou mwa, se meyer lekip dan Langleter zordi. Wi, an term de spektak, nou kapav dir sirtou, hein, tre efikas. Wi, tre efikas. Kont Arsenal, trwa tir, trwa gol. Gol. Wi. E, me zot pe zwe extrememan bien osi. Super. Espere sa kontigne demin. E Afzar Ebrahim ek Sawdju Gowreesunkar, zordi nou pou abord enn size brilan, foutbol morisien, nou pou fer enn konsta dabor, kot foutbol la li ete, kifer li koumsa, enn analiz, me sirtou avek bann propozision konkret, savedir ki lor terin, ki konpran tou le rouaz, le sistem, bann zwer, laformasion, lankadreman, entre autres. E Afzar ki pou konplemant li, biensir, avek sa, ki manier, parski zordi nou bizin bann striktir, nou bizin finans, nou bizin ki tou dimoun koste ansam, amenn enn sipor, kouma li ti ete dan lezane 80 e 90, pou nou kapav redonn foutbol vreman sa lelan ki bizin la. Donk, danble, enn premie konsta, savedir, zis avan mo poz ou lakestion d'enn konsta du monde footballistique, ki ou lekip prefere, savedir? Arsenal. Arsenal. An Angleter, se Arsenal. E a Maurice, il y en a plusieurs ki mo'nn antrenn. Se vre, le football mauricien, inn pas par enn moman difisil. E sirtou kan il y a eu le cassure du football communal, kot nou sanze, nou vinn rezional. E la, il y a eu enn eleman enorm ki nou'nn perdi, sete le spektater. Wi. Ki li, ti pe amenn enn plis dan le football mauricien. E kan nou, le spektater finn dezert bann stad, nou koumans trouv bann lekip, e mintnan, kan tu as pas spektater, il y a pas sponsor, tu as pas de fasilite pou kapav antretenir enn lekip, maintain enn lekip. E se la kot, tou dousman, le football ti pe tom pli ba. E enn serten moman, mo rapel, mo ti al dan enn reynion, mem ki mo pa ti invite, mo ti invit momem dan se reynion la, je rappelle, à Sir Harilal Vaghjee Hall, kot Paul Ballome, Anerood Jugnauth e Eric Gadou ti la. Wi. Zot ti koumans propoz donn bann lekip bann sipor finansie. Sipor finansie. Wi. Sete kot mo rapel, ti pe donn bann gran, bann premie divizion, 1 milion, epi zot ti pe kas li koumsa. Sete waw! Sete tou dirizan kontan parski se enn eleman ki ti pez boukou lor bann lekip, sete leleman finansie. E malerezman, alepok kot ti ena larzan dan football morisien, pa boukou lekip ki finn devlop laspe du club. Zot pa'nn fer li club. Zot fer li, kouma dir, enn lekip ki atase avek so kominote. Kan ou pe dir club, ou pe sit enn tipe le model de Sunrise, de... Non, le model de Curepipe Starlight plito. Ok. Je dirais qu'il a un club. Li ena enn striktir. Ok. Ena enn management ki la. Tandis enn administrasion ki zer. Wi, mo kapav dir twa, depi zordi, le komite Hindoo Cadet ankor existe. Li ankor existe. Muslim Scout osi ankor existe. Sa bann zot ankor existe antan ki enn komite ki zot la, parski zot ena bann asset ki zot zere. Wi. Sa se enn lot zafer. Mo pa pou tro rant dan detay lor la. Me apre, kan bann la met kas, sete, le problem, se ke il y a eu enn cassure pandan enn an. Wi. Bann zwer football, santi zot ase, sirtou ki alepok, sa bann zanfan la, zot ti pe depann inpe de sa kas la, zot touzour ti ena mamout pou peye Galaxy, pou peye sa bann zafer la, pa ti ena kas. Seki zot fer, zot fer enn shift. Zot aret football, zot koumans travay overtime. Wi, wi. E samem ki dan sa komite la, mo ti dir, zot kapav donn komie kas ki zot anvi, nou pa pou gagn zwer football pou vini. Wi. Tan ki pa met lalimier dan bann stad, dan bann terin. Se la kot zot koumans reflesi. Olie ki nou ti bizin met enn striktir ase adekwa pou ki zwer la, li al travay, li fer so, finn travay inpe tar, li fer ti overtime, apre, leswar, li vinn antrene. Wi. Li la, li kapav balans le soz. Sa, sete kote inpe le zwer. Me sa inn vini tou dousman, kot nou koumans trouv lalimier dan bann terin, koumans mete, e ki bann lekip koumans forme. Me touzour, leleman ki ti mankan, sete le spektater pa ti dan stad ditou. E nou'nn ale, nou'nn trouve ki, a enn serten moman, Georges Chung vini, enn lot, enn arive ki vini, li dir, be, li pou profesionaliz football. Wi. E li fer enn aranzman avek le federasion, li vini, li investi enn gro som, e ki ti pe permet li donn sak lekip 300 000 roupi tou le mwa pou fer tourne lekip. Me touzour, le problem, se ki nou ti dir li ki to pe fer football profesionel, me il faut avoir enn komite ki zer le football profesionel. Wi, wi, wi. Or, pou li, le komite, sete li tousel, one man show. Wi, wi. E mo rapel, mo ti amenn li, a enn serten moman, Curepipe Starlight, kot nou ti gagn enn reynion avek Harold, e Harold ti dir li, to pe koumans par leo pou vinn leba, ti fale koumans par leba pou mont leo. So, li pa ti tro dakor, mo rapel, Harold, me li ti dir ki at the end, avek letan, sa pa pou marse. E se vre, seki inn arive, se ki kan bann lekip Pa'nn striktir zot antan ki, mo rapel, premie kiksoz ki mo ti gagne, enn zwer finn dir, "Bos, football vinn profesionel, konbien ou pey mwa? 25, 30 roupi?" So premie reaksion. Wi, wi. Wi, enn lapey, enn sekirite danplwa. Me ofet, limem dan limem, li pa finn prepar limem d'être un joueur professionnel. Wi, wi. Parski enn zwer profesionel, li ena tou bann kiksoz ki to bizin kapav zere dan to lavi personel, bien sir, dan tan ki, me bann la non, zot kontign zot travay andeor, plis zot vinn zwe football, zot pe gagn lapey. Me tousala, inn zwe enn mal, to konpran? Apre, bann lekip ki ti dan football profesionel, zot pa'nn striktir li, kot Georges pa finn aksepte ki nou fer enn komite di football profesionel, ki se pa enn komite ki pran laplas di federasion. Wi, wi, wi. Ofet, an Erop, tou bann idantite profesionel, se bann idantite ki andeor di federasion. Selman, to ena enn ou de dimoun ki co-opted members dan federasion. Zot ena zot mo a dir. Enn co-opted members. Me zot pena le drwa de vot. Wi. Antan ki, laba, se enn lot zafer. Ki ti bizin dan sa sans la. Oh non, nou pas akote. E kan, apre 3 an, je crois, se apre 3 an ou 4 an, sa inn flop. Mintnan, kan sa inn flop, li pa'nn desann amater la, li desann pli ba. Nou vinn pli ba ki ba ankor. Wi, wi. E mintnan, il y a eu de problèmes économiques, mintnan, to ena bann problem ki pe vini, gestion d'argent e tousa, me tousala pa finn kapav relev nou football. Zisteman, Sir House ankor, mersi pou sa premie konsta, preske akablan, hein, parski kan nou reflesi kot nou ti demare, mwa, mo gagn linpresion ke larezionalizasion o depar, paret li ti pe marse, hein, nou pou revinn lor la dan enn ti moman. Nou les Afza Ibrahim rebondir. Ki konsta ou fer, ou antan ki enn kikenn ki ou konvers sirtou avek bann, ou konpran enn tipe laspe striktir, arsitektir, tousa, le business model, entre autres. Odela de ou pasion pou le football, kan nou ekout zordi enn exper dan lamatier di football, Afza Ibrahim, ki konsta ou fer di football morisien? Kot sa nou pe flanse exakteman? Football, se enn zafer ki amenn boukou lemosion. Wi. Kan nou tir kominal, nou tir osi lemosion osi dan football. Me nou vinn lor rezionalizasion, me dimoun la pa'nn gagn sa mem pasion, koneksion la. Sa enn lot deba. Kouma nou pou fer sa koneksion la vini? Eski enn ti pei kouma Moris, rezionalizasion pou marse oubien pa pou marse? Me pou revenir a seki nou ti pe koze lor rezionalizasion, se pa la kot nou ena tandans parl de riptir apre seki inn pase an 99. 99. Mwa, dan mo lopinion, petet, mo pa kone mo ena rezon ou pa, mo panse football Moris, mem alepok ti kominal, enn moman football la ti pe desann. Ti fini pran lapant desann. An term de nivo, ou pe dir mwa? An term nivo, an term tou seki vinn avek. Mem li ti Muslim Scout, Hindu Cadets, nivo la ti pe bese. Ki'nn arive lerla, lekip ki'nn fer nou reve, se Sir Joe ek so Sunrise. Wi, wi, wi. Kan Sunrise inn vini, la football Moris inn remonte. Wi. E nou tou, nou ti kapav kontan Scout. Inportan, se pa Sunrise pe bat nou, tan ki nou bat Hindu Cadets, sa ti deza enn derby. Enn derby. Me tou Morisien, kom ki li support Scouts oubien Hindu Cadets, ti deryer Sunrise. Wi. Kan Sunrise ti al Lafrik, se la ki nou koumans reve. Nou get sa Sunrise. Ti al lor kar de final, si mo pa tronpe. Preske, preske kar de final. E mo pran lexanp, Salim Moussa kit Scouts rant dan Sunrise. Wi. Pe mazorite supporters Scouts, indirekteman, Sunrise inn vinn enn lot lekip pou zot. E la, sa lekip la. Donk sa ti permet transann tou baryer. Tou baryer, e Sunrise pa ti enn lekip apartenir a okenn kominote, Sunrise ti apartenir a lanasion morisienn. Wi. E la, nou bizin donn kredi vizioner ki Paul Jones ti ete alepok. Wi, wi, wi. E Sunrise, se sa le model. E kan Sunrise inn demare, mo ti panse alepok, malgre mo ti ankor enpe, ankor zanfan, ki bann lezot lekip pou striktir zot, pou vinn kouma Sunrise. Le model de Sunrise, wi. Me personn pa'nn swiv, zot inn res dan zot kokon, zot inn res dan zot stil amater, wi, ki'nn kontigne. Me eski Fire Brigade alepok, koriz mwa si mo pe fer, li ti preske semi-profesionel, si mo pa tronpe? Non, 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 li pa ti semi-profesionel. Ke Sunrise. Sunrise, ki dan kalite football, ki dan so striktir, ki dan so larzan ki ti ena, li ti dan lot lalig. Wi. Ok? Ti ena Sunrise and the others. J'étais le premier recrue de Sunrise. Ah, dan lezane bien avan sa. Ouais. E sa, se ti enn zafer ki ti extraordiner. Malerezman, personn pa'nn pa'nn swiv, pa ti pou bizin okenn lalwa, okenn sanzman sa. Koumsi le marse mem ti pe sanze, ti pe dir, "Ena ankor sink, sis Sunrise, sanpiona la vini." Me personn pa'nn swiv. E se la kot, apre finn ena problem, inn sanze, inn ale, me le nivo ti deza koumans bese. Parski football zordi, dan mazorite pei dan lemond, se enn biznes, se enn aktivite ekonomik. Nou pa kapav fer football avek lespri ki enn spor. Si nou pou gard li kom spor, kouma nou dir, nou pou res bat bate, pou res bate boul, nou pa pou gagn footballer. Nou pou gagn ta bate boul. Mo dir zordi, kisannla kapitenn lekip Moris, mo pa krwar personn kone kisannla. Sarju kapav kone, me nou, nou pa pou kone. Lontan, kifer zordi Sarju Gowrishankar ankor popiler? Wi, tou dimoun konn li, so non, so vizaz, wi. Parski ti enn gran zwer, kouma dimoun ki li, ki bann lezot zwer sa lepok la, ki so Salim Moussa, so... Wi. E ti mediatize, pourtan ti pa ti ena linternet. Sarju, kouma enn zwer football, konbien foto pou li paret lor premie paz zournal? Li pa'nn paret dan paz spor, li paret dan premie paz. Dimans, kan ou trap wikenn, ou pou trouv Sarju pe lev kikenn, pe avoy dan gradin. Me nou trouve sa bann foto la. Nou trouv foto Salim Moussa, le Petit Prince. Petit Prince. Ok, be sa bann foto la, li... Monsieur But, Ashley Moukide, entre autres, Ashley Moukide, dimoun pa'nn bliye, Jean-Marc Ithier, dimoun pa'nn bliye sa bann zwer la. Zot ankor vedet popiler. Zordi, si ou fer enn match, mem Sarju vinn zwe, dimoun pou vinn dan stad. Ankor rapel sa bann moman la. Me nou perdi tou sa la. E an term striktir osi, Sarju ti pe koz bann klib. Me zordi, nou pa kapav rod amenn football dan nivo, kan nou bann klib osi, tou bann part-timers. Tou dimoun pe rann servis. Pe rann servis. Me dan rann servis, nou pa pou al lwin. Nou pou res touzour enn ti lekip, nou pe bat bate dan kwin semin. E se la kot nou gap ete. Se la kot nou bizin deside, eski nou anvi ki football res enn spor ou football vinn enn aktivite ekonomik. E si nou anvi li vinn enn aktivite ekonomik, enn biznes an limem, pa zis nou bizin investi, nou bizin reflesi otreman. Otreman. Ki nou bizin fer pou nou pas sa letap la? Pa bliye enn zafer, se ki mwa mo gagn sagrin. Zordi, nou tou amater football. Mo krwar omwin 1 milion dimoun dan Moris get football. Wi, tou dimoun. E la ankor football feminin osi pe pran so lanpler. Me nou pa konn okenn zwer lokal. Se vre. Nou kapav nom ou tou bann zwer dan bann lekip Premie Divizion, me nou pa konn okenn zwer dan lekip lokal. Nou konn tou bann zwer Premier League, par exanp. Wi. Me nou konn Lafrans osi, nou konn inpe, e Lalmagn, Litali. Me zordi, kan ou get sa, li fer ou sagrin ki enn pei kouma Curaçao, ki ena 150 000 dimoun, pa zwe World Cup. Komor pe al dan Koup Dafrik. E Trinidad Tobago, ki mem grander ki nou, ekonomikman, nou boukou pli for ki Trinidad. Zame bann la inn al dan World Cup. E Cap Vert, ek so 500 000 dimoun, inn ale. Me nou enn pei ki reyone sur le plan international lor boukou de kiksoz, touris, servis finansie, lekonomi, textil, et cetera. Me nou pa kapav res deryer dan football. Li enn aktivite, li enn biznes, e si nou konn met nou football a lavan-plan, e ki kote touris, ki kote limaz pei osi, li pou azoute. Biensir. E li pou ena enn multiplying effect an term de kreasion danplwa, pou absorb le somaz, tou, nou pa kapav expect enn dimoun vinn enn bon zwer de o nivo e... Wi, piecemeal koumsa. Gramatin pe travay dan enn plas, 9 er a 4 er, si ena overtime, li pa kone si pa li bizin al lantrennman oubien bizin fer overtime. Li pa korek. Nou bizin reget li, me finn ena boukou attempt, George Chung parmi bann ki'nn eseye. Bizin konpran kifer li pa'nn marse e ki nou bizin fer pou fer li marse. Vwala. Inn seye, finn ena bann inisiativ, kouma gouvernman dan lepase ti pe donn kas, kifer zis kas pa ase? Tousala pa ase, bizin gagn striktir, parski, get sa, ler ou met kas, kas zame pou ase. Me nou bizin kone komie nou bizin e ki nou bizin fer avek sa. Biensir. Mersi, Afzal Ibrahim. Enn premie konsta tre, tre, nou kapav dir, interesan, sa ou dir osi ankor, an term de striktir, de finansman, me nou kapav dir kaziman enn lotopsi. Sarju, mo ti anvi, se petet enn kestion ki va fase, boukou dimoun pou pans lor la. Le model ki ti ena avan, ok? Mo'nn deza ekout, par exanp, an term de relans di football, mo'nn deza ekout Saoudal Mohamed enn fwa lor MBC. Li, li'nn deza dir ki nou pena swa, nou bizin retourn avek lansien model. Ou pe konpran, setadir remet Fire Sunrise. Mo panse li vinn rezwenn enn tigit seki Afzal Ibrahim pe dir. Par exanp, si demin ou sanz le nom de Manchester United, Liverpool, AC Milan, li perdi enn tipe sa kote idantiter ki ti ena la. Ki ou panse lor la, ou? Ekout, mwa, mo krwar, pou revenir avek lepase, mo pa krwar. Mo pa krwar kapav retourn deryer lepase. Parski mem ki boukou kiksoz dan sa pei la pe mars ankor. Wi, wi, wi. Ankor servi mem reform elektoral, si nou dir. Wi, li ankor pe get ki kominote, lot la kominote. Wi. Mo rapel enn anekdot de le regrete, le feu Bhai Mamad. Mamad Elahi. Mamad Elahi. Wi, li ti dir, Sardou, to kone dan Moris, ena sink rezervwar, kat ferme, enn sel rezervwar ki pe donn zwer. Sete kwa sink? Sete sink kominote, wi, wi, kat kominote nepli interese, e enn sel kominote ki zwe foutbol Moris. E se vre, depi ler azordi, li koumsa. E li pou ale mem koumsa. Tan ki lezot kominote pa trouv parti prenan. Mintnan, ki fer, e touzour, ki fer lezot kominote, parski zot pa trouv bann zenn ki pe anvi vinn zwe foutbol, parski pena nanye. Ena enn mank d'incentive dan... Non, il y a rien, il y a rien. Seki mo pou vinn enn tipe sur seki Afzal inn dir, le football, ce n'est plus un sport, li vinn enn biznes. Nou bizin get football dan sa term la. Si mintnan, kan ou pe fer football, ou pe pey enn zwer enn sertenn som, ou pe donn enn nivo, mintnan, pa zis pey zwer, mo pe dir, mo pran enn exanp. Zordi dan Moris, nou ena zis lekip, nou pena klib. Wi, ti pe dir sa. Okenn lekip pena klib. Enn sel lekip ki ena klib, zis Curepipe Starlight. E li osi, mem li ena klib osi ki li pe pene finansierman, parski finans zwe boukou enn gran rol. Me bann lezot lekip, se bann dimoun, kouma dir Afzal, se bann dimoun ki pe rann servis. Zot la, zot enn komite, sakenn pe vini, me volontarya. Volontarya. E malerezman, bann dimoun la, zot pa spesialize dan bann domenn ki bizin pou enn biznes roule. Wi. To pe konpran? Zordi, si nou enn klib, nou bizin vreman enn ekip profesionel, to bizin ena tou so laspe, so laspe teknik, so laspe fan club, wi, kot to pou bizin enn dimoun responsab sa, to ena so laspe lozistik, e so laspe finans, so marketing, so rebranding, tou sa laspe la rant ladan. Wi, wi. Me eski ena enn lekip kapav fer sa zordi? Sunrise, nou ti pe esey fer li. Paul ti ena, Paul Jones ti ena sa vizion la, mo rapel. E sa, si mo donn enn lot anekdot, lafason ki Paul Jones ti pe zere e ki Sunrise ti pe monte, il a fait beaucoup de jaloux à l'arrière. Dimoun pa ti pe get semin ki bizin pran la, zot pe zalou. Wi, wi. E mo rapel, met baton dan larou. Wi. E mo rapel ki Paul Jones ti poz kandida et le prezidan de la federasion. Li ti al poz so kandidatir. Nou, nou dir, tou dimoun dir, pena swa, li eli. Li vinn dan eleksion, li rant dan komite, 10 minit, li sorti, li ale. Zot vir tou seki travay ki ti fer. Sipozeman, li ti bizin eli. Wi. Be ti ena bann sertenn dimoun ki fer bann travay, zot vir li. Li pa ti konn sa roaz la, li. Li ti krwar pou ale, li pou le travay ki li fer. E si ti gagn dimoun parey, avek enn vizion parey, zordi li ti pou lwin. Wi, wi. Ti pou lwin, parski li enn zesioner, li. Li enn zesioner, li konn so domenn e li konn antour li avek bann dimoun profesionel pou amenn li o bon por. Mo rapel, li ti pran mem le stad Andiale, li ti anplway enn Franse laba, ki li ti pe zer sa stad la. Zordi, al get sa stad la ki vinn ete. Li vinn enn rwinn, parski pena maintenans. Tousala ena enn problem, enn gro problem. Mintnan, si nou get football an limem, il y a football d'élite, il y a football de loisir osi. Wi. Sa osi, bizin gete. Le football d'élite, se devait être football profesionel, devait être enn biznes. Football de loisir, se la kot gouvernman bizin kapav met bann investisman o nivo bann rezion. Ki zot pe fer? Wi. Me eski nou pena bann lekol de foot, bann sant de formasion? Mo trouv ti ena, mo krwar enn akademi inn ouver o nivo Côte d'Or. Non, il y en a, il y en a. Ça ne marche pas? Rien ne marche? Si, si, il y en a. Maintenant, il y en a. Il commence. Mais le problème, c'est qu'à Maurice, sakenn fer football dan so manier. Pena enn vre, pena enn vre direksion, kouma dir. Wi. Ofet, seki nou bizin, se enn vre strategic plan pou football avek enn vizion 5 an, 10 an ki nou anvi. Voilà. Sa ki nou manke. Sa strategic plan la, Afzal Ibrahim, e Sardieu, kisannla ki bizin fer sa? Le gouvernman? Bon, bizin toulede. Toulede. Bizin toulede. Bon, ok? Fode pa, sorry. Fode pa nou met tou zafer ki pa marse lor ledo gouvernman. Wi. Ok? Pa nek tir lor gouvernman pou bann rezon. Get lot zour la, dan Plaine Verte, minis Shakeel Mohamed ti pran enn inisiativ pou fer enn zafer, e ti enn tre bon sikse. Me nou bizin build up lor sa bann zafer la, sa bann inisiativ. Ena boukou bonn inisiativ, me li pa dan enn framework kot nou pou al devan. Mo koup enn tigit lor la, zis pou to pa, le minis, kan li vinn o pouvwar, kouma sa apel? Deven, Deven vini, li dir, fer enn komite elarzi. Je crois li ti invite dedan, non? Mo pa ti kapav ale. To pa ti kapav ale. Li ti fer enn komite, li ti invit tou dimoun pou koz football. Nou ti ale. Mwa, football ti mwa tro a ker, mo pa kapav pa ale. Mo'nn ale. E vremem, zot fer enn prezantasion. Le federasion ti fer enn prezantasion kouma football ete azordi zour. Wi. E minister osi fer enn prezantasion kouma football la ete azour. E le prezidan, se, kouma sa apel, ansien PAS de minister di spor la, Moubarak Bouden, li ti pe chair sa komite, kouma dir, sa sesion la. Li dir mwa, si kikenn lev lame, dir seki zot trouve ki bon. Lev lame, mo dir, bann la, be, seki zot prezante, be, football va bien, nou lakaz ki nou vinn diskite. Wi, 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 wi. Mo dir, tou, top prezantasion, PowerPoint, tap, mama, bel proze. La, li dir mwa, be, ena enn problem, kelkepar, ki fer problem pa. Problem la, sete sinp, zot pa ti met lord dan zot dezord. Parski y avait un désordre complet, parski tou lemonn pase dan tou, tou dimoun pe fer football dan Moris. Parski football, se enn eleman rasanbler, mem, li enn moman popiler osi. Wi. Ena dimoun pe fer kas, ena dimoun pe fer sosial, ena dimoun pe esey refer zot limaz par le football. Sa osi ena, hein, mo kapav explik twa, gran, gran chaîne, li fer sa. Gran, gran konpagni banker, li fer sa. E nou diskite, nou deside ki li pou fer plizier komision. Wi. Li fer plizier komision, kestion de youth development, finance, sponsorship, lelit, education, tou sa la li fer. Mwa, mo ti dan de komision, mo ti dan elite football, apre mo ti dan coach education. Korek? Mo donn mo lide, mo koze, tou dimoun inn explike. E la, apre 3 mwa, sipa 4 mwa, li vini, li fer enn gran konferans de pres. Kan li fer sa gran konferans de pres la, e li bliye invit mwa. Mwa ki'nn travay pandan, wi, zot pa'nn invit mwa dan le konferans de pres. Mo pa kone kifer, me apre mo konpran kifer. Parski tou sa blabla ki zot fer la, zot ti vinn zis ki tou dimoun vini pou dir seki zot pe al fer la, bon. Seki zot pe al fer la, se kwa? Sanz Liverpool, fer li vinn enn akademi, wi, laba, Côte d'Or, amenn enn boug ki ena 85 banane ki mo respe li, me ti ler pou li ki sete pa sa dimoun la ki ti bizin la, bizin enn zenn, dinamik, ki konn, ki amenn enn nouvo lenerzi, enn lenerzi, ki a boukou de solision. Amenn enn boug laba, san mo et mesan, pou dir li, san et mesan, amenn li, met li laba, li vini, li konn enn sel zafer, li al Federasion Fransez, li al kontakte, li amenn enn antrener, met la. Par so bann kontak, parski li, li ena kontak. Bann lezot, tou minis de spor ki mo kone, zame ti la. Enn ansien minis de spor, li vini asize, met so kontak, li met enn antrener laba, li kas Liverpool. Zot ti krwar sa kantite kas ki ti pe pey Liverpool la pou revers sa dan sa, e ki se pa sa. Zot donn li enn lelefan blan pou zere laba, pou al fer li fer kas. Aster, zot pran zis, ti ena 12 antrener, ou ta 12, mo krwar ti ena plis ki 12 osi. Zot fer li vinn sis, pa wit antrener. Zot tir lamwatie ladan, zot pran, zot perdi zot plas travay. Zot antrenn ke bann zanfan de 15 avek 16 an, 17 an, trwa lekip. Zot met sa, sa ki zot fer. Apre, zot vinn dan reynion, pe dir ki football, nou pou fer avek lafederasion ki ansam ar zot. Wi, wi. Ki sanblan det ansam, me pa vreman ansam. E mo kapav dir li. Zordi, kan dir ki konbien milion li pou met dan spor football, me mo pa trouv kas pou ena, ou kapav met dan football. Ok? Zordi, se lafederasion ki ena kas. Zordi, federasion, gras a FIFA, li kapav... Komie li gagn? Boukou. Boukou kas. Des dizaines de milliers, des millions de roupies. Plis ki sa. Plis ki sa. Li gagn 6 milion dolar pou sak 4 an. Se pa tro, wi. A sak fwa ki kan to fini fer enn Koup di Mond, to ena boukou kas ki FIFA gagne, li partaz enn sertenn, dapre konbien lisansie to ena. Ok. Li donn enn poursantaz. Me eski sa bann larzan la, li trickle down, li vinn dan pos bann klib, bann lekip? Ekout, sa se zerans dan enn federasion. Kouma zot zer li, kouma zot pe fer li, zot inn amenn enn antrener nasional etranze, zot inn amenn enn DTN etranze, se la mem ki li fer enn direksion ki, pou mwa, y a rien. Zot pa inn fer enn, kouma to pe dir, 5 an, 10 an, 15 an, dan 20 an, kouma nou football ete. Pa inn fer nanye, nek inn fer enn la, e zot inn fer bann, zot inn pran bann ansien footballer detrwa ki, e avek sertin ki ti antrener dan Liverpool osi, dan bann rezion, al mont bann konpetision dan bann rezion. Pa zot mem. Zis sof ki bann la gagn ti saler, mo pa kone bann la kot zot gagn lozistik pou al fer sa, e al fer li, y a ke, kouma mo dir, zot pe zis kolmate. Me vremem ekrir enn direksion, kouma nou pou fer, y a pa. Seki abzorb, pe enn plan. Enn pwin tre, tre inportan ki Saoudou Gowrisankar pe souleve, Afzal Ibrahim, sa strategic plan ki ou pe dir la, mo panse ki Saoudou osi pe al dan sa direksion la. Donk, bizin enn striktir, bizin enn fil kondikter, pa kapav zis vini, kouma dir, enn bout isi, enn bout laba, kol, kole. Ki manier nou realiz sa strategic plan la, Afzal Ibrahim? Dabor, nou bizin kone kot nou anvi ale. Wi. Right? Kouma mo dir, football, ki nou lobzektif, lobzektif ki ete. Donk, souvan ou tann bann dimoun dir koumsa, nou bizin enn bon lalig nasional pou nou kapav gagn bon lekip nasional. Li pa neseserman vre. Nou pran Lafrans kouma enn lexanp. Dayer, nou pe gagn bann antrener depi Lafrans. Zis de lekip franse inn gagn Champions League. PSG, Marseille. Marseille. Kan Lafrans ti gagn World Cup an 98, mo pa krwar okenn zwer franse ti sorti dan Lafrans. Wi. Mazorite ti pe zwe an Afrik, bann ki bann pei Lerop. Il faisait trop souvent parce que je suis licencié de France, moi. Right? Me pa ve dir ki, e Lafrans inn prodwir bann gran, gran zwer se dernie tan. Se sant de formasion extraordiner. Wi, sa se Li pa move ki nou aprann depi bann Franse, nou gagn inpe Franse la ki pou fer. Nou bizin kone si nou kapav, anou, enn lexanp bien sinp. Wi. Anou dir nou, dir sanpiona, nou poze ki nou sanpiona pou 2, 3 an. Wi. Bliye sanpiona. Ok? Nou pran 22, se pa 25 zwer, antrene, konsantre, zis pou prosin Koup d'Afrik. Pou seleksion nasional, enn lexanp, enn lobzektif. Wi, wi. Eski si sa lekip la nou prepar li bien, nou kapav ariv dan Koup d'Afrik prosennman? Olie nou sorti dernie dan eliminatwar. Right? Mo pa kone nou ran kot nou arive. Si nou konsantre lor la, parski football enn zwe lemosion, nou bizin gagn tou dimoun deryer enn lekip. Nou pa pou kapav regagn kouma nou ti gagn tou dimoun deryer Sunrise, ki boukou dimoun inn bliye, ki pa ti kominal. Se la kot mo pa dakor ek Saoud kan li dir nou bizin retourn a kominal, li bliye sa lepok kot tou dimoun ti deryer Sunrise, regardless de kominote. Bien sûr. Donk, mo zis fer enn parantez. Ou panse le model, lansien model, li ti deza dekominalize? Li ti deza depase. Depase. Ok, le model kominalis a lepok mem ti fini. Mo dir, football ti an deklin. Wi. Si pa ti ena Sunrise, nou football ti pou desann ankor pli vit. Wi, wi. Sunrise inn, pa zis linn anpes le deklin, linn lev nivo football la. Wi, nou, li obliz lezot monte, wi, wi. Mem bann lezot pa nou monte, pa dir personn pa'nn rekre Sunrise ankor. Zordi, kan ou al get football, mo bizin kapav al football. Get sa, demin al football. Mwa ek ou, Ashwin ek Sardieu, kan ariv kot stad Zosin, Sardieu, to al par lot laport, mo pas par lot laport, parski mwa, mo pe al get Sky, li pe al get Cadet. Wi, nou ena enn fraternite. Li pa posib zordi nou fer bann zafer parey. Nou bizin nou tou kapav asiz ansam, get lekip ki nou anvi, enjoy nou football. Wi. E sa model la inn depase. Seki nou bizin dabor, se kouma football, lemosion. Nou pa ankor gagn model, eski nou pou bizin gagn lemosion ASPL, pa ki pib Starlight, me seki sir, nou pou gagn lemosion deryer nou pavion. Setadir deryer lekip Moris. Lekip nasional. Si nou kapav antrenn nou lekip san ki nou fer sanpiona, setadir focus bien. Mo pa krwar Curaçao avek 150 000 dimoun ena enn sanpiona extraordiner. Lekos ena de lekip tousel inn gagn sanpiona pandan konbien lane? Celtic Rangers. Wi, me nou bizin kapav konsantre lor, me si ou get lekip Lespagn, sis zwer Barcelone, sink zwer Real, hein. Wi, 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 se vre. So lalig pa inportan, li build so lekip nasional lor la. Me si nou kapav konsantre lor la, avek enn obzektif premie, lor enn tournwa internasional, ek enn clear KPI kot nou pe ale. Anmemtan, nou bann pepinier vini, nou relans enn zafer ki nepli ena, se interkolez, repran interkolez, repran bann lekol de foot, tou. Kan nou ti ena sant formasion, Sant formasion, CNFF. E nou refer tou sa bann model la. E zordi, lavantaz nou ena, nou kapav gagn terin sintetik. Wi. Si nou lor la terin sintetik, nou kapav zwe football. Nou presize, nou pe dir terin sintetik. Wi, wi. Parski sintetik, se enn mo Enn mo ki pa korek. Ki fer nou gagn sirfwad dan Moris. Me si nou gagn terin sintetik, ou kapav mem antrene, pena ler pou fer lantrennman si nou met infrastriktir. Enn zanfan pe al lekol, kouma Sardu ti pe dir taler la, nou gagn dan enn sel rezervwar, be nou bizin kapav ena nou sink rezervwar, seki al lekol, al leson, wi, e aswar, li al antrene. Li inklizif pou tou dimoun. Pou tou dimoun. E nou bizin, sa zafer, amenn tou dimoun ansam la, bizin, me avek osi enn profesionalism de o nivo deryer. Nou koz Manchester, ou ti pe koze taler la. Wi. Deryer, boukou dimoun pa realize. Nou tou koz Ferguson kom etan le maestro. Wi, lom providansiel. Me deryer Wi, ena tou enn ekip ki travay. Non, me ti ena enn boug ki apel David Gill, ki ti enn chartered accountant. Li ki'nn met lezinfrastriktir deryer pou ki Ferguson. Parey kouma l'Arsenal d'Arsène Wenger, ti ena David Dein. David Dein. E deryer Pep Guardiola, ti ena, deryer Pep Guardiola, ti ena Omar Berrada, ki zordi inn vinn deryer Michael Carrick. Right? Me E Nicolas Jover vinn deryer Arteta, pou bann kone. Sa bann, non, me sa bann boug ki okip infrastriktir la, striktir, se bann top profesionel. Wi, wi. Se pa enn amater, se pa enn boug ki ant de job pe okip so lekip. Wi, wi. Se sa le bi ki nou bizin. Si nou gagn, nou refer striktir, pa bizin ki nou bizin enn lekip de la rezion, nou kre sink nouvo lekip football, se pa nou apel li Rangers, Celtic, Atletico Maurice, et cetera. Wi, wi. Me dimoun la va swazir so lekip ki li pou ale, li build up deryer sa, e nou fer li. Nou pa bizin sa kantite lekip la osi. Parski le focus doit être lekip nasional. Wi. Se sa laspe inifikater. Si nou gagn lekip nasional solid, be nou ranpli de stad sur sink, nou kapav ranpli. Li pa pou difisil. Se enn kiksoz tre inportan, me enn kiksoz ki inportan osi, ki nou bizin aborde, mem nou amenn tou sa bann fasilite, sa bann striktir la. Eski zordi, bann paran, le Morisien, eski zot pre pou lezot zanfan? Parski nou kone se enn sekter tre preker, le football. Ki ou panse lor la, Afzar? Ekout, li pa kapav et at the expense of ledikasion. Me enn zanfan ena so ler aprann, ena so ler ki li pou zwe. Me si ou ena ou bann terin sintetik e li bien ek so floodlight. Donk, ou pe dir football nocturne, li fini so lekol, entre autres. Li kapav mem al antrene 6 er gramatin, apre al lekol. Al lekol. Ena osi sport et etid osi. Sport et etid, e ena tou sa bann fasilite la. Zordi, nou pa pe kapav promot sport et etid. E zordi ou pe koz football amater, me football inklizion osi. Bann dimoun ki ena enn sertenn laz osi, kapav profit enn terin sintetik al zwe. Parski Morisien kontan so football. Wi, wi. Nou nepli kapav zwe lor sime, me mo krwar si nou ena enn terin sintetik, dimoun la pou al bate. Li kapav. Enn match 10 minit, 15 minit. Foot 5 inn vinn bien popiler. Popiler. E sa, li andan. Aster si nou pe gagn pou met kiksoz deor, li pou marse. Me fode nou ena enn kler vizion, enn kler stratezi. E nou bizin aksepte ki nou pa pe fer, se disrupt from the past. Nou pe pran lepase, nou pe, kouma li pe dir, kolmate, revini. Nou bizin aksepte dir ki sa. Li pa marse model la, nou pe vire tourne. Vire tourne, e li kler, boukou kiksoz nou'nn seye, nou pa'nn gagne. Aster, kouma sek enn feb la, ki nou bizin pou ariv divan? Eski nou bizin aret nou sanpiona, zis konsantre lor lekip nasional avek enn elit de 25 zwer, e an atandan, kre nou bann pepinier? Nou deza ena bann lekol de foot, me donn zot enn direksion kot pou ale, me nou kapav rekree. Pa toultan, isi, kan nou koze dan Moris, ah, bizin gagn sponsor. Nou pa pe koz sponsor la, nou pe koz enn biznes. As a business. As a business. Me demin, enn antreprener kapav kre so lekip football, si ena striktir ki bizin. Wi, li pou trouv tou enn ekonomi osi d'oportinite. Se bann lide bien interesan ki Afzar Ibrahim pe propoze. Enn pe radikal ki nou plizoumwin stop le football, nou focus lor enn lekip. Ki ou panse lor la, lor sa model la, Saoudou Gowrisankar? Wi, li enn focus, kouma Afzar dir, se enn focus, se lekip nasional. Tu sais, mo pran lexanp, an 85, on avait fait notre équipe nationale. Nou ti ena mazorite zwer Fire Brigade, apre ti ena enn de zwer kadet e scout, lapolis osi. Nou ti al fer enn tourne an Almagn. Wi. Kifer nou ti al fer enn tourne an Almagn? Ben, pou bann frotman avek nivo internasional, konpetision. Me sa zwe enn gran rol, sa, le frotman internasional. Il y a une certaine époque, kan nou ti fer sa bann frotman internasional, li ti donn nou, zwer morisien, le petite île qu'on est, enn konfians enorm kan nou ti pe vinn zwe. Se la ke nou ti gagn konfians, kapav zwe bien. Mo pran lexanp osi de centre de formation à l'époque. Nou ti ena boukou bann sertin group daz ti pe al partisip dan bann tournwa an Frans. Kot zot ti pe al kotway sertin nivo. E kan to kotway li, otomatikman, zanfan la so nivo monte. Le Sunrise osi parey. A sa lepok la, kan nou ti pe antrene Sunrise, ti ena souvan bann lekip Swis ti pe vinn Moris. Wi. Mo'nn zwe kont FC Sion, FC Lucerne. Wi, mo rapel sa. Mo'nn zwe kont mem Bayern Leverkusen ti vinn Moris. Wi, Antwerp, mo rapel, de Belgique. Wi, bann lekip la ti vini. PSV ti vinn Moris. PSV. Nou ti zwe kont bann lekip la. Saint-Étienne. Se bann lekip ki ti obliz nou, antan ke zwer, os nou nivo. Os le nivo. E kan nou gagn, si nou gagn bann frotman parey, li pou monte. On a pris l'exemple de Comores, on a pris l'exemple de Madagascar. Comores e Madagascar, zot bann zwer, se bann zwer ki ne an Frans, avek paran komorien ou malgas. Zot ne laba, zot. Zot zwe dan nivo. Bien sûr. Apre, zot kone ki zot pa gagn sans zwe dan lekip nasional fransez, zot vinn dan zot pei, zot zwe. Sa, selman, seki Madagascar inn fer, Komorien inn fer, li pran sa lelan ki ena la, inn les li al dan so pep normal, bann la osi inn oblize sa kou la. Wi, wi, wi. Li dir, mo anvi vinn kouma bann la. Mo anvi vinn, otomatikman, sa inn monte. Wi. Savedir, le frotman internasional, li inportan. Se la kot fer enn group de zwer ansam. Mwa, mo ti pe pans enpe pli drastikman. Tou le lane, nou ena lorea. Wi. Zot al zwe, gouvernman sponsor, sponsor gagn scholarship. Wi. Why not, nou, nou bann meyer zenn. Ou pe panse an term sportif? Sportif. Avoy zot deor. Wi, avoy zot dan bann gran klib. E bann klib la, zot pre pou akeyir sa kalite zwer la. Parski zot bizin sa bann zenn ki pe monte. E sirtou nou, nou biling, li boukou pli fasil pou bann integre. E avoy sa bann meyer zwer ki nou ena la, sponsor zot pandan 2 an, 3 an deor, gagn sa frotman la, epi retourne zwe pou nou lekip nasional tanzaot. Ki nou pe rod fer? Nou pe deza fer li. Nou pe al sey rod bann fami ki perdi, ki pe zwe an Ostrali, ki pe zwe an Lafrans, oubien. Me zot pe zwe pa enn o nivo. Zot pe zwe enn nivo 2 ou 3 ou 4, kan zwe enn nivo ase pasab, me lezot so enpe nivo pli ba. Wi. E ki zot pe vini, otomatikman zot pe gagn plas. Sa se o detriman de bann zwer loko, ki sa bann la nou pe esey, nou pe investi, nou pe met kas lor zot, me zot pa pe zwe dan lekip nasional. Parski zot pa pe gagn frotman internasional kouma bizin. Or, seki ti bizin, seki sa bann zanfan la gagn frotman internasional, zot osi integre. Wi, wi. Le nivo va monte. Mem dan lezane 90, nou ti ena bann zwer kouma Fidi, Harry, mo rapel, ti ena Ralal, Nestor, e mem apre, enn tipe apre, Ali Youssouf, mo rapel enn moman, Dibinga, be se bann zwer ki ti kanmem permet nou bann zwer lokal osi transande an term de konpetision. Wi. Li ede sa, hein? Tu as raison. Wi. Sete sa lide. Se amenn bann zwer etranze, Moris, pou rehos so nivo. Wi. Me le problem isi mintnan, bann zwer etranze ki nou pe gagne alepok, to pa ti pey zot tro ser. Wi. To ti gagn zot enn serten nivo. Mintnan, zordi, bann lekip, zot pe rod bann zwer ase mwin ser, me pena nivo. Pena lekalite. Boukou ena koumsa dan Moris. Boukou, tu peux compter konbien zwer etranze dan Moris, me ki pena bel nivo. Bann zwer loko osi, zot ti bizin meyer ki bann zwer lokal. Donk, li pa permet nou football progrese. Non, sa kote la, ok, nou ouver li a sis mintnan, tu as droit à six. Trwa, seki to pran work permit, e trwa ki res Moris travay, sa bann la to gagn drwa mete. E sa osi, ena enn lot problem ki pe vini, ki nou pa pe pran an kont, le problem demografik. Wi. Nou ena enn problem demografik osi. Wi, problem de natalite, natalite, to pe vini. Dimoun pe kit pei, bann zenn pe kit pei. Wi, me to pou trouve zordi, mo pran enn lexanp. Konbien lekol primer ferme? Wi. Klas ferme. Pena zanfan. Sa pou vinn enn problem. Kolez mem pe koumans ferme. Wi, wi, me sa pou vinn enn problem dan lavenir. Ok, mintnan, sa se enn lot zafer. Me la, avek sitiasion ki nou ete, le football profesionel, li oblize met an plas. Oblize met le football profesionel, parski sa bann zenn ki nou ena, mwa, mo kotway zot gramatin tanto, ki res Site Briqueterie, ki res bann lezot semin ankor, ki res dan bann lezot site a Mahebourg, dan lesid. Ena di ena potansiel. Riambel, ena di potansiel. Wi, me fode reach out a zot, reach out. Me avan ki nou pe reach out, ena lezot dimoun ki pe reach out bann la. Ki pe fer zot travay zoke. Ok, wi. Konpran? Sa, nou ena enn lot problem. Wi. Ki sa pe vinn o detriman de nou bann zenn. Wi, wi. Fleo ladrog, li kler ki zordi, kan mo pran enn zenn sorti dan Port Louis, so langaz diferan de mo langaz. Kan mo esey fer li konpran sertenn soz, nou ena enn retisans. Wi, wi. To pou trouve ki ena boukou sa bann problem la. Zordi, enn lekip Premier League pe antrenn ke trwa fwa par semenn. Quel doit être le rythme idéal? Idéal, se kat, omwin sink. Kat. Oblize ale kat. A lepok, kan le gran ekip, nou antrene kat fwa. Starlight, Sunrise antrene kat fwa, Starlight antrene kat fwa. Me zis pou dir twa ki il y a un problème ki nou pa pe profesionel, parski sa bann zwer ki ti pe atann, ki zot anvi zot gagn plas football, parski zot pou viv ar sa. Bien sûr. Apre, to trouv bann lasirans, to fer zot pran bann lasirans pou ki lavenir, wi, protez zot kont bann blesir, pa zis blesir, reabilitasion. Apre, zot karyer, zot ena enn lot kiksoz, zot kapav devlope. Wi, me tou sa bann zafer la, bizin montre sa bann semin la. Se sa kot nou bizin ekrir enn proze konvenab pou sa, pou lavenir de not football. Ok? Me le profesionalism, mwa, mo'nn ale, se akoz de sa ki zot pa'nn invit mwa dan le konferans de pres. Wi. Parski seki zot dir la, mo ti pou leve, mo ti dir, pa sa ki mo ti dir. Wi, wi, wi. Pa dakor. Parski mo pa pe trouv seki mwa mo'nn dir. Me mo panse zordi, si nou kapav mem leverage avek FIFA, avek Federasion Football Franse, mem football angle, wi, pou donn nou enn koudme pou elabor sa. Zisteman. Zot pou fer li. Enn kolaborasion internasional. Parski bann la ki pe gete, be, demin, zot pe gagn enn bann zwer morisien ki kapav demin vinn dan elit kot zot. Wi. Zot pe investi, si zot pe investi dan zot lavenir. FIFA pe deza fer li. FIFA, li koumsa, li. Non, me ki li pe fer dan Moris? Li deza pe donn kas. Non, me kas la bizin konn Li pe donn kas bann klib. Eski li pe konn servi sa bann kas la? Voilà. Me pourkwa li pa servi? Parski dan sa bann klib la, tu as pas un comptable. Tu as pas un marketeur. To pena enn boug ki pe fer social media. La, ena enn de pe fer. Me eski la MFA, par exanp, li pa sipoze et sa sant, sa platform ki pou form bann dimoun? Mo pa kone mwa, pou Me la, MFA se ki? Artikil otour. MFA se ki? MFA, se de zan direk from sa bann klib la mem. Se sa ki MFA. MFA, se pa di bann profesionel, sa. Se pou sa ki zot ti pe dir, bizin enn lot antite ki vinn Wi, sa lot antite la, li bann profesionel. Mo bizin, e il y avait pas longtemps, nou ti resevwar bann dirizan de l'UEFA Maurice. Wi. Zot ti fer enn, avan zot vini, ki pa zot profesionel, hein, avan zot vini, zot fer enn letid avek bann klib ki fer Stade Maurice pa ranpli. Lerla zot vinn Maurice, zot fer enn lecture kot mwa mo ti prezan. Me malerezman, il y avait que les entraîneurs, mais il y avait pas les dirigeants aussi. Parski zot ti bizin, bann la bizin travay avek bann dirizan osi. Parski zot, zot ti pe montre enn sistem, parey kouma zot fer deor. Kouma zer, mwa, mo pran lexanp, mo dir federasion e gouvernman, Zone 5 ti ferme. Nou ena kat klib laba. Nou ena Joachim, Starlight, Mangalkan e Vacoas Phoenix. Wi. Sa kat ekip la mont ansam, met enn komite an plas pou zer sa stad la. E pou gagn stad la, a lepok, to ti kapav apel li enn Emirates Stadium. Isi, mwa, mo ti propoz enn Coca-Cola Stadium. Wi. Kot li pran, sponsor la, li pran tou pou li. Setadir tou match ki tou arive, sponsor la, li gagn seki bizin. Zordi, kifer nou pa gagn sponsor, kifer bann sekter prive? Parski zot pa trouv zot ladan. Wi. Zot pa trouv zot parti sa kote marketing la, zot pa trouv zot. Ke nou ti anvi fer zot zere. Me sa bann boug la, li dir nou mem zafer. Li dir, to bizin ena to klib, to bizin ena enn direkter sportif, parey kouma deor, to bizin ena to team manager, to bizin ena to staff teknik, plis to marketing ki plis to dimoun ki responsab to fan base, wi, wi. Li, ki li fer, li, fan base, pou nou gagn, zordi pou nou gagn spektater dan nou stad. Nou bizin kapav fer le kominote vinn, dan le kominote ki otour sa stad la, vinn stad. Ki to bizin fer li vinn stad zordi? To bizin kree entertainment. That's what football is, is entertainment. To bizin kree entertainment. To met bann santer, to met bann konser, to met bann ti zafer, kouma fet forenn, kouma nou ti pe la semenn sivik, to fer bann zafer otour di stad. Dimoun pou vini, anmemtan zot pou get enn match football. Anmemtan, boner zot kapav get zot zanfan, ti zanfan pe zwe. Enn ti fer enn dife, enn ti manze, tout enn ekonomi otour. Wi, tou, tou, tou. C'était comme ça à notre époque. C'était pas vraiment structuré, mais naturellement, ti koumsa. Zordi zour, to bizin striktir li. Sa klib la, sa kat klib la, ti kapav viv avek sa bann kas la. E li kree, ki li kree? Li kree opportinite pou lezot dimoun, restoran marse, magazin marse, marsan gato marse, li osi pe gagn so lavi. Wi, wi, se tout enn chaîne. Me nou blok tou. Nou pa pe kapav fer sa. E sa, mwa, mo enn teknisien, mwa. Mo pa mo spesialite. La spesialite de kree. Le spesialis devan nou. Li, li pou fer li, li pou kapav met li sir papie, li pou kapav antour li avek bann dimoun profesionel otour de li pou fer sa. Zisteman, nou les Afzal Ibrahim rebondir, sa ou ti pe propoz tout enn livelihood, tout enn lekonomi otour de sa. E ki ou panse de la, me sirtou, ou ti pe dir ki sa bann antite, nou kapav pran koudme avek FIFA, FIFA, MF. E kouma ou panse sa, li kapav enn bonn ide an term pou stimil le football morisien? Wi, tou dimoun kontan football. Dan ninport ki pei ou ale, dimoun ador le foot. E li bizin zis enn deklik. Mo donn enn lexanp, kriket. Morisien, nou, nou pa konpran kriket. Wi, se plis Lind, Lind, Langleter, et cetera. Me toultan ti ena kriket dan Langleter. Ziska zour ki akter Shah Rukh Khan ti al Langleter, li ti al fer enn loperasion, mo krwar li'nn res 6 semenn Langleter, li'nn get football, English Premier League avek Sky. Li'nn retourn dan Lind, li'nn met enn lekip debout, zot inn kre sa IPL la. Be zordi sa IPL la, so valer, li pa lwin pou travers English Premier League. E pourtan, kriket pa zwe dan antie lemond. Me sa dinamis ki sa inn kree la. Sa business model la, kouma dir. Sa business model la. Se sa ki nou bizin kree. Se enn kestion letan ki Lind pou kre so football osi. Li pe vini, li pe vini, li pe vini. Zot pa pe koumans football, kouma lontan ti pe dir, bannla zot pa langouli dan kwin sime. Mohun Bagan, sa la ti... Me aster ou pe gagn bann zafer extrememan serye e striktire, ek so larzan vinn avek li. Bliye sponsor, nou pa pe koz sponsor, nou pe koz investisman. Wi, investisman. Se sa. Fode nou aret, kouma nou dir, with a begging bowl, nou enn sponsor, invest. Li enn business kouma tou business, li entertainment business. E dayer, Moris, nou pena entertainment business. Nou gagn de konser koumsa, me nou pena entertainment, nou pena enn entertainment industry. E kouma nou ena bann lezot pilie ekonomi, entertainment bizin vinn enn... E tou sa, li kapav profit a nou lekonomi, touris e tou. Tou, touris, business, e li pou ale, so multiplier effect. Li pa kapav arive di zour o landime, me si nou fer enn plan, dan 15 an, li pou arive. Li bizin ariv sa nivo la. E ou'nn dir enn kiksoz tre inportan ki sorti osi, ou'nn dir, e mwa, mo'nn deza reflesi lor la dan lepase. A enn moman done, atraver lemond, nou ti trouv bann zwer ki an fin de karyer. Zot ti koumans al dan bann ti lekip. Mem dan Lind, Robert Pires, ti enn tigit dan Lind. Wi, wi. Mwa, enn ti pe Arsenal, mo ti pe swiv sa. Ti koumans enn tipe ar Fernando Hierro, Roberto Carlos, entre autres. Zordi, nou trouve football amerikin, MLS, nou trouv an Arabie Saoudite. E ena mem bann zwer enn tipe pli zenn. Eski Moris, par exanp, Afzal Ibrahim, nou pa kapav esey kolabor avek bann zwer ki zot preske, dizon, zot pe al ver laretret, fer zot vinn Moris, zot kapav atir bann... Si ou gagn ansien zwer Manchester, Liverpool, pe vinn Moris, li pa osi sinp ki sa, parski finans. Li kout extrememan ser pou pey zot, parski sa bann la bizin pey par semenn, sa mem pa par mwa. 100 000 liv par semenn, liv sterling. Me nou kapav gagn inpe zot sipor. Wi, pou redinamiz. Si nou pran enn zwer retrete depi Langleter, Premier League, anou dir nou fer senk vini, nou kol sakenn ek enn lekip. Sa senk lekip ki ou pe dir la. Se pa senk lekip, labann de senk. Labann de senk. Nou kol zot ek dan enn lot kontex, wi. Me li pou ena so lefe, kouma sa ou pe dir ou, sa frotman la. Manier ou get boug la antrene mem. Mo pa pe dir ou zwe match ar li. Manier ki li antrene, manier ki li tap boul, manier ki li lev enn korner. Me ou pou aprann. Olie ou pe get li lor televizion, ou pe get. E zordi avek televizion, YouTube, ou kapav get boukou kiksoz. Si ou get bann analiz football Dangleter, tre siantifik. E pa zis sa, kouma pe aste zwer zordi, se lor data. Pe gagn bann rapor, sak zwer la, konbien kilomet li'nn galoupe dan mwa. Big data. Se sa nivo ki nou pe gagne. Wi. Me kot nou ete ladan nou? Nou bien lwin. Bien lwin. Me lavantaz, se ki li pa difisil pou nou catch up. Wi, se vre, se vre. Zordi, ena lemwayin, ena, nou bizin zis enn volonte e, pli inportan, disrupt from the past. Se sa lakle. Si nou pa fer sa disruption la, nou pa pou avans devan. Ou kone, kan nou pe, sa se enn topik tre interesan, lexpertiz de bann. Par exanp, kan nou pran Manchester United, ben, nou al enn tipe dan English Premier League, mo ti pe ekout enpe Alex Ferguson, e zot explik enpe ki manier Eric Cantona, an 80, kan li kit Leeds, li vinn United, kouma li stimil lekip la, parski li ena enn stil, li ena enn lot stil, li ena enn lot karism. Li ena enn personalite. Nou trouv sa dan Arsenal, Arsène Wenger, Dennis Bergkamp, Patrick Vieira, nou rapel, nou ti pe apel sa le Frenchies, bann Franse. Donk sa, li os le nivo de l'English Premier League, nou kapav dir, atraver tou sa bann zwer, sa flux de bann zwer etranze la. Donk, se enn model ki kapav marse. Enn model kapav marse, nou get Manchester avek rekritman de Cunha. Wi. Wi, le Alor, pa lwintin, mwa, mo ti fer enn lexperyans parey an 85. Wi. Mo ti zwe akote Lothar Matthäus, kapitenn de lekip nasional alman. Lalmagn, wi, wi, wi. An 85, gran zwer, gran zwer, wi, Bayern Munich. Ti vinn an vakans Belmar Plage. Wi, wi, wi. E li ti zwe lor terin Constance, A kont B. Mo ti dan lekip B sa lepok la, li ti zwe ansam ar mwa, akote, arier santral, mwa avek li, li ti zwe kont lekip A. E se te extraordiner. Wi. Boug la zwe santral, wi, me sa mouvman ki ena, li ale, li kapav permet li met gol, revini, li kapav permet li dan latak, li revinn deplase. Sa stamina, sa, wi, sa. Se te kelkin, me se vre, se kelkin ki, le frotman, se ki donn enn, mwa, zis an regardan latele a lepok, kan mo ti zwe football, e ti pe motiv mwa, me enn zour mo bizin al laba. Wi, wi, wi. To konpran, mo ti ena sa lide la. Sa rev la. Sa rev la pou al laba. Me tousala, se, me a lepok osi, sa, nou export bann zwer. Wi. Jean-Marc Etienne zwe dan Sid Afrik. Wi, wi, wi. A laz de 36 an, li fer meyer biter Sid Afrik di Sid. Pandan lontan, li zwe la. Wi, li zwe. Nou finn ena bann zwer ki ena ale. Willy Vincent, li zwe dan Antwerp. Désiré Peretambi. E zis kan, anfin, kan football inn tonbe enn tipe apre, me mo rapel, ti ena enn moman done, nou seleksion nasional, nou ti pe koz lor la, kan nou ti gagn Jeux des Îles, tousala, 2003, si mo pa tronpe. Wi, 2003. E Sébastien Bax, Désiré Peretambi, ti al zwe Grenoble, si mo pa tronpe, Jimmy Kandasamy dan La Réunion. Wi. Nou ti ena enn seri zwer, nou ti pe koumans, Jean-Marc Itié. Wi, ti ena. Non, nou ti ena, nou ti pe koumans gagn le nivo, a enn moman done. Wi, il y avait un amalgame des anciens joueurs ki, mo rapel, epi ti ena bann zwer de centre de formation, ki ti vinn integre dan group la. Wi, ti vinn integre dan group la, ti fer enn tre bon cocktail. Christophe Appel, Gilbert Bayaram. Parski bann la, zot, a lepok, zot ti zwe enn tournwa de moins de 20 ans, Coupe d'Afrique, ti fer Moris. E nou ti permet nou bat Cameroun. Wi, wi, wi. E sa zour la, 2-1. E a lepok, se te le zwer de Liverpool ti zwe ladan la, kouma sa apel, Camerounais la, li ti vinn antrener nasional de Cameroun, tou sertin moman, e tou ti amenn li la, apre li arete. J'ai oublié le nom, le défenseur camerounais. Me mo dir twa, a lepok, kan sa, Rigobert Song. Rigobert Song, wi, Rigobert Song ti la. Wi. Zis pou dir twa ki le frotman internasional li inportan. Wi, wi, wi. Me tou sa pou arive, nou fer li a enn sertin moman san striktir. On a fait ça que par des contacts. Wi, wi, wi. Maintenant, nous, l'erreur qu'on a fait, pire encore, on n'a jamais archivé tout ça. Il n'y a pas d'archive. Sa, se enn lot gro problem. E lerer ki nou pa finn ekrir, mwa, mo al fer tel match, mo al tel, tel dat. Oh, kot nou problem ti ete, pou ki prosenn fwa nou pa fer mem problem. Nou kree enn semin pou ariv lexselans. Me on n'a pas. Nou pena enn semin dexselans. Zwe Olinpik mem, nou ti kapav regete pou football. Mo krwar nou pa'nn al lwin zame. Zame, zame, zame. La mem la, mo trouv zournal, nou pe partisip dan COSAFA. Wi, COSAFA, tousala, nou ti pe tande. E to kone ki le FIFA finn donn 8 milion dolar, wi, si mo pa tronpe, pou devlop le football feminin. Dan tou bann federasion done. Parski li trouve, eski nou pe progrese? Parski nou, non. Nou sanblan de progre. Apre, mo trouv enn sertin nou pa pe fer lalig mem pena. Nou kote ena, sa mo kapav tir sapo, sete kan Liverpool ti la, li ti kre enn pepinier de fi ki fer bien e ki nou kapav export de tifi ladan an Frans. Inn ale. Me zis pou dir twa ki FIFA, li'nn trouve ki le football feminin, li pou pran lasandans dan lavenir. E li'nn investi boukou. Wi. Mintnan, kan to get enn football feminin, le bann tournwa Coupe d'Europe, Coupe mondiale, zoli nivo. Zoli nivo. Wi, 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 se parski li ena investisman. Me nou, mo redir, mo pa mank di respe les gens de la fédé ou bann, kouma le minister, on prend les mêmes, on vient réinventer. Pa pou kapav ou pran mem dimoun ki pa'nn amenn football nilpar, e ou dir zot, be vini reinvante, nou kapav fer travay la. Non. Ou amenn bann dimoun ki spesialize dan le domenn. E li pran letan osi, defwa. Wi, mem, mo dir li klerman, si ou anvi fer football, fode ki bann dimoun inn al swiv bann football de haut niveau, kot ena enn veki, inn al swiv bann kour. Wi, wi. La, ena enn zenn garson sorti Real Madrid, souvan mo trouv li pe ekrir bann lartik, enn boukou garson la, me li nilpar garson la. Li ena lexperyans, li ena aki. Mo dir, be ki to pe fer? Li dir mwa, non, personn pa pe kapav amenn piti la, met li dan enn striktir. Dan enn striktir. Resi gagn le maximum. Nou pe pran, sorry, mo pe pran, ok, mo si mo vie, me nou pe pran pli vie ki mwa, pe amenn dan le striktir. Me seki inportan, se ki nou fer enn, pa, mo pa pou dir rekrir enn paz. Bann la inn dir zot inn fer la, apre sa gran komite ki'nn fer la, zot inn ekrir, mwa mo bien ki bann profesionel pa ti prezan. Bann vre profesionel. Wi, wi. Ok, se bann boug ki ena, ki'nn zer, human resources, ki konn zere. Lozistik, nou bizin ena. Bann stad dan bann move. Bien sir. Zordi nou pa pe kapav zwe enn match dan stad Annie Ale. Ki problem ki ena? Ena problem, pa kone. Ki problem? Maintenance. Maintenance. Enn gran stad parey. Mem stad George V, nou pa'nn kapav zwe final, la, nou pe zwe, la, nou pe zwe match, enn de kou dan stad George V, enn de kou nou pe zwe. Apre, to ena lezot stad osi ki res parey. Parski on veut changer le football, on veut changer le football, mais on change pas les structures. Li bizin mars ansam, sa. Les structures e bann striktir avek le sanzman de football, bizin mars ansam. Nou fer Côte d'Or, zoli, top, mama, extraordiner. Me ena zis 4000 dimoun ki kapav asize. Mem pa 4000 ou 3000 dimoun kapav rantre get football ladan. Me leres dimoun la kot pou asize? Tout à fait. E, Afzal Ibrahim, comment se fait-il zordi, ou enn kikenn ki ou boukou osi dan lakominikasion, ki Sarju Gowrishankar, nou tou nou rapel li, so vizaz, so nom, pourtan dan lezane kot pa ti ena tro linternet, pena Reels, pena TikTok, pena nanye. Me eski ou panse zordi le media, li pa ase zwe so rol, setadir pou promot nou bann artis, nou bann zwer lokal, ouswa se parski pena enn langouman, zisteman, pena enn langouman. Se sa, se sa le problem. E li, kouma nou dir, football doesn't sell zordi. Se sa le bottom line. Right? Kifer mo pa al met, mo gaspiy mo premie paz pou met enn evennman ki nou ave divan 10 dimoun, 15 dimoun. Mo krwar ASPL, petet sel lekip ki atir inpe dimoun dan so, kan li zwe Stad Saint François, me bann lezot match. Non, Lakher Waves. Lakher Waves. Lakher Waves ranpli stad. Li ranpli sa stad la net. Ok. Wi, me sa, se enn lot zafer. Me pa tou lekip ki pe atir dimoun. Fer sa. Lakher Waves, e finn, il y a des gens qui sont derrière Lakher Waves, zot inn trouve ki ena enn loophole dan nou sistem. E zot, zot finn integre dan le sistem, zordi, zot pe promouvar le football. Wi. E zot inn trouve ki, mem dan le social media, si to gete, zot very aktif. Aktif. Ok. Zot inn pran bann meyer zwer de lil, zot inn esey atir sa bann meyer zwer la, zot inn fer enn lekip. Malerezman, le rezilta pa ankor pe swiv. Parski lankadreman n'est pas ankor vinn de haut niveau. Parski bizin ankadre twa. Mo donn twa enn lexanp. À Maurice, on n'a que deux entraîneurs qualifiés CAF A. Oui. Tu sais, CAF, oui. CAF, li donn twa, li ena CAF Pro, CAF A, CAF B, CAF C, CAF D. Nou ena ke de dimoun ki titiler de CAF A. De se nivo la. De se nivo la. Mo pa ti trouv litilite. Mwa, mo fer plizier, mo ena CAF B. Wi. E mo pa'nn panse pou ki CAF A bizin fer. Zame kikenn, zame le federasion finn investi li dan so bann kad. Ki bizin fer CAF A. Parski plis ki ti ena CAF A, vedir ki to gagn enn nivo de formasion kad de o nivo. Lerla ki to football osi pou vinn de o nivo. Wi, wi, wi. Zordi, kan mwa, mo permet mwa, parski linternet, e mwa, mo'nn al plizier pei, mo'nn al Lalmagn, Lafrans, Laoland, mo'nn esey par mwa, se konpran le football de diferan nasionalite. Zordi, enn lekip nasional, nou pena enn kikenn ki fer le video analysis. Wi. Nou bizin pe get enn dimoun de lexterier, avoy nou video, pou analiz. Nou mem, nou pa, kifer nou pa kapav fer? Se enn zafer ki nou kapav amenn enn expertiz, enn dimoun. Be wi, boukou dimoun ki spesialize dan l'IT dan Moris. Kapav fer video analysis isi. Sa nou pena. Le préparateur physique, on a qu'un, e sa, se enn lot domenn kot nou kapav, me il y a pas une formation, une vraie formation de cadre. Pena. E sa, sa osi march ansam avek le niveau du football. Si to pena enn vre formasion, to nivo pou pa pou bel, parski bann zanfan la pou zwe seki zot veki, bann antrener la, se sel zot veki. Wi, wi. Amwin ki zot pa dan plafon, ou pa kapav al pli o ki sa. E linternet, se kwa? Linternet te vann de football prêt-à-porter, sa. Kouma dir, to, dan le magazin, to pran semiz, sipa to pran pantalon, dan linternet, to ena dan lantrennman, to aste dan lantrennman, me tu connais pas l'émotion derrière sa bann lantrennman la. To pa kone ki filozofi ki ena. Sa, se lantrener ki fo ki aprann tou sa. Me il faut être formé pour pouvoir. Bien sûr. Me la formation, zero. Formation de kad, zero depi ler. Nou ena de dimoun ki ena formasion CAF A, toulede inn depas 65 an. Wi. Mo rann zot omaz parski zot inn aport inpe, me malerezman, la formation n'a pas été fait e zot pa'nn ouver semin pou lezot vini osi. Zot pa'nn montre le semin. E zordi, kan nou get ki kantite le football, nou ti pe koz sa boner, li baze sur lor bann kiksoz siantifik, bann rekritman ki fer. Wi, exak. Tou siantifik. Parski kan nou get zordi, le football angle mem, bon, mwa enn siporter Arsenal, nou gete ki manier zordi Arsenal, mo krwar, met 25 gol lor korner. Lor korner. Parski li enn spesialis korner. Li enn spesialis korner, Korner FC, be pe dir li zordi, ek li nepli sa football ki nou kone avan, pe retourn inpe boring Arsenal. Me nou, la nou pe koz zis lor terin, me kan nou get toutotour, le striktir, toutotour, ena gro travay deryer. E zis pou mwa azout enn ti bout ladan. Wi. Zis pou sa zafer ki nou pa kone la, il y a certains, kouma nou apel zot? Mo apel zot koumsa, mwa. Ki zot trouve ki isi nou feb, nou pena sa. Bann la vini deklar gran, gran antrener depi deor, bann foreigner vini, zot deklar zot foreigner, zot deklar zot bann gran. Vini, parski bann la kone, isi nou feb. Wi, wi, wi. Nou pena gran zafer. Wi, parski nou pena ase de matier kanmem pou kontre zot, an dot mo. Tu vois? Me la, nou dir, wi, me boug la enn Franse, me li konn tou. Non! Li, la, li a enn serten nivo, li inn al deor, li gagn bann frotman. Nou osi, Morisien, nou esi de nivo. Bien sûr. Mwa, mo rapel, mo pa la pou tap mo mem. Mo al dan enn workshop an Oland, mo koze, bann dimoun inn bien inpresione par mo koze. Me malerezman, mo lil tipti. Mo 180 par 172, mo ki ran ete. Mo pena sa reyonans, koumsi, wi, sa. Me lintelizans, nou zwe. Bien sûr. Lintelizans football, nou tou kapav ena. Li kapav apel Mourinho, li kapav apel Arteta, li kapav apel li, me li pas pa, li ena enn serten lanvironnman diferan, me lintelizans de baz, nou ena sa. Si ou donn mwa mem lanvironnman, je peux faire la même chose. Pourquoi pas? Wi, fode. Me selman, fode donn mwa, donn mwa sa semin la, al ver, pa form mwa, kapav form mwa, reform mwa, bann laspe video analysis, bann laspe la physiologie de l'entraînement, ki ete, zordi, to ena dan football ki ena enn manager, to ena sink asistan. Wi, wi. Tou inn sanze zordi, hein. Li nepli avan, kouma dir, enn dimoun ki desid tou, ena tout enn striktir deryer. Kan nou get enn lantrener mem zordi, anfin, coach ou head manager, head coach, ena plizier bann, parski ena tout enn striktir ki'nn sanze. Letan pas tre, tre vit, les invités. Football, li koumsa. Li telman, telman pasionan, nou pe abord le dernie tournan, nou preske pou al konklir. Mo panse an term de pis, nou gagn boukou, boukou bann solision. Afzal Ibrahim, ou'nn koz boukou lor enn strategic plan e ki manier bizin profesionaliz le football, get li kouma enn business model pou kapav reamenn lemosion. Nou kone lemosion, se enn eleman ki li tre inportan dan le football. Mem kan nou pe get enn match, kan enn lekip li pe perdi ou li skore, ki manier li sanz la fizionomi de match. Pou konklir, Afzal Ibrahim, si la, dan le konkre, le minister, le gouvernman, whatever, whoever decides, anvi relans le football, ki manier, an gro, ki bann, an gro, bizin fer deswit la pou nou kapav remet football an zwe, kouma nou pe dir? Li bizin enn plan. Bizin enn plan, wi. Bizin enn plan e bizin kone ki nou anvi avan. Ok. E kouma mo dir, football se lemosion, li pou pran inpe letan pou nou kre lemosion o nivo bann klib, wi, me nou kapav kre lemosion o nivo lekip nasional. E nou trouve ki sak fwa lekip Moris zwe, bann stad ranpli. Se vre. E nou kapav ranpli de fwa stad George V pou enn match Moris. Mem nou pe zwe kont La Réunion oubien Madagascar. Me si nou kapav arive perfeksionn sa lekip nasional la, pou nou kapav galoup dan Olinpik oubien dan CAF, wi, nou pou gagn dimoun. La, seki nou bizin, nou bizin enn riptir avek lepase e nou rekoumanse deryer nou lekip nasional, lerla tou kiksoz pou swiv. Biensir, formasion, tou vinn avek, tou, tou, me kot vizion, kot plan la? Sa ki nou bizin. Fode li kler dan nou latet. Li kler, 5 an, 10 an, 15 an, kot nou pou ete. Kot nou bizin. Avek lide ki pou kre enn aktivite ekonomik atraver le football. Se sa lobzektif. Si nou pou kontign gard li kom enn spor, be nou pou res kouma nou ete. Nou pou pa tourn an plas, kouma nou dir. Sir Howragh, e si ou ti ena enn konsey pou donn petet le minis di spor, mo pa kone mwa, lezotorite, ki ou ti pou dir zot? Mo pe dir ki deza zot pe fer bann ti travay, zot pe fer, zot pe esey al amenn, me on est en train d'investir que dans la formation. Mo pa dir pa aret fer investir, mwa, pou mwa, linportan la, dan lavenir, il faut avoir le football professionnel. Mwa, mo dir li fer le minis asize avek le sekter prive e lafederasion, met an plas enn komite avek bann zesioner ki deza enn vizavi mwa, enn Afzal ki la, met bann dimoun, met an plas le football professionnel, kouma nou kapav lanse. Met enn dream team, kouma dir. Enn dream team pou lans le football professionnel. Parski tan ki pa pou ena football professionnel, krwar mwa, le football pa pou monte, parski football professionnel, fode ki sa bann zanfan la trouve zot ena enn bi dan lavi, zot kapav gagn gagn-pin, parski zot dan difikilte. Si protez zot kouma enn fleo, kouma ladrog, ladelinkans, laviolans. Wi, si nou pa proteze, be bann la pou vinn avan nou. Deza, zot finn pran lavans lor nou. Se vre. Wi. Letan inn pas tre, tre vit, Sir Howragh e Afzal Ibrahim. Zis pou nou konklir, e mo profit ki nou ena de dimoun ki pasione par football, la English Premier League, li an ebilision, nou trouv enn remonte de Manchester United, nou trouv City e Liverpool enn tipe an deklin, Arsenal, zordi, Afzal, an inferiorite nimerik, pou pran enn term footballistik, de siporter Arsenal lor plato. E mo demann ou, Sir, apre nou konklir avek Afzal. E ki ou prediksion pou la Premier League? Arsenal, enn kwadriple ou? Moi, je suis toujours, parski pou mwa, Arsenal res enn lekip ki zwe enn tre bon football, li pli regilie, pli consistent, wi, li finn amenn enn serten sanzman o nivo football angle. Me set fwa si ou pa, bizin gagn lalig la. Wi. Mo panse zot bizin gagn lalig la. Me ena boukou presion osi, defwa, kapav krake. Non, antretan, resi met de ekip. Avan, on avait qu'une seule équipe. Maintenant, le banc est aussi fort que l'équipe ki pe zwe. Tan ki to ena enn bon ban, to kapav permet twa gagne e mwa, mo panse Arsenal pou ariv o bi. Gagn lalig, wi. Maintenant, le reste, lezot, e se cerise sur le gâteau, si gagn lalig. Petet li pou demar avek la Carabao Cup, kouma nou dir, li kapav ouver laport pou Afzal Ibrahim, la Premier League, me sirtou lekip pe remonte, Cunha, Mbeumo, lekip la ti bon, malerezman, si... Ou panse Amorim pa ti konn aziste lekip? Wi, Amorim, li vini avek enn sistem, e li krwar dan so sistem. E nou perdi boukou match bet. Li sinp, seki Amorim inn fer. E seki, kouma sa apel ankor? Carrick. Carrick inn fer. Wi. Amorim, li ti fer enn zestion vertikal. Carrick inn fer enn zestion orizontal. Orizontal. Sa zafer trwa aryer santral la, inn kout nou bien ser. E sirtou ki li'nn sanz trwa aryer santral dan preske tou match, wi, parmi li'nn met Sardieu pou dir, ou pa kapav met enn zwer ki zwe zis seki li pie gos aryer santral. Sa, wi, le b.a.-ba di football, sa. Wi. Me bann draw kont bann ti lekip, nou'nn fer boukou. E seki, mwa, zour ki mo'nn degout Amorim, se zour ki Everton vinn a 10 zwer. Olie li met pli boukou zwer pou atake, li ranforsi so defans. Wi, wi, wi. Se enn zafer ki pa pe marse. Me Carrick inn vini, inn pran so bann zwer, e li'nn avoy Luke Shaw lor gos, li'nn liber Fernandes plis, e li'nn zwe Kobbie Mainoo ki Amorim pa ti le zwe. Wi, wi, wi. Superb zwer, hein. Li'nn transforme. Transform lekip la. Zordi, kouma dir, nou'nn koumans sezon la enn tipe tro tar, sinon mo ti pou dir Manchester pou gagn lalig. Nou pa kone, hein. Parski tandans ki li pe pran, se, non, ena kanmem enn efervesans. Touzour dan latet sa, hein. Se enn lekip ki, fransman, inn galvanize. E mo ti kone zot gagn enn tipe problem lor zot trwaziem match. Lerla dan mo latet fer tik, Sesko la. Sesko, li donn oter. Wi, li donn oter. Li donn oter e mo dir, ah, zot ena enn pion, zot kapav soti. Bon, li pran enpe letan pou adapte kanmem la Premier League. Nou trouv mem zafer ek Gyökeres osi, gagn ti vit difikilte. Gyökeres, se le media. Le media angle tre sever. Met presion lor li. Wi, media angle, li pa fer kado sertin zwer etranze. Mwa, personelman, mo ti a kontan trouv Arsenal gagn lalig, parski zot inn fer bien se dernie tan. Inn travay dir. Me mo ena enn gro pwin dinterogasion lor Arteta kouma enn meneur dom. Kan ou perdi enn match, tann bann manager, zot bann reaksion. Wi. Kan manager, premie zafer li rakonte, se li blam tou lezot dimoun apar so lekip. Apar so lekip. Enn problem ar. Wi. Mo panse si arive li perdi, a koumanse si li perdi enn back to back, Arsenal pa'nn pas vreman dan enn kriz la, me si li pase, dizon, li perdi de match a swiv, li pou enpe. Se le fil, se santimantal, se le fil. Kan, a enn moman done, kan mo'nn gete zwe le dernie match la, kouma nou gagn kont Chelsea. Wi. Mo'nn tegn televizion, mwa. Wi. Mo dir mo garson, mo tegn, mwa, mo pa get sa match la. Li ki fer? Mo dir, li pe zwe zis divan so poto, olie ki lalozik, le basic de football, to atake, to zwe lao. Wi, wi. Mo ti dir sa, sorti lot zour la. Manchester met deziem gol kont Arsenal. Vinn 2-1, mo krwar 49e minit. Wi. Wi. Sa kalite panik la, li sanz kat zwer. Wi, wi, wi. Inn enn tipe presipite. Non, presion, presion. Me 2-1, parski, par exanp, mwa, si mo etone kan mo trouv li pe tir Odegaard. Odegaard ti kapav reste sa zour la, omwin 15 a 20 minit ankor, parski li kanmem fluidifie le jeu e tou sa. Petet enn 2-1, ou pe perdi 2-1 home, ou panik sa kantite la. E se pa ki li pa perdi sanpiona la, hein. Petet se latant osi, parski si Arsenal pa gagn le sanpiona, Après, tu sais qu'il y a un moment, les entraîneurs aussi font ça, et Pep aussi fait ça. Il y a un peu, il suit un peu ce que Pep fait. Wi. Pep, c'est un innovateur. Toultan, li cherche kiksoz ki nou pa panse li rod fer. Wi, wi, wi. C'est, comment dire, li pran la place de Cruyff. Cruyff, c'est lui le tête penseur du football moderne. Li si Pep rod met li dan tête penseur, vraiment, li for. Wi. Mais seulement, parfois, you forget the basics in football. Wi, wi. Parski football, se de si tro kalkile, tro reflesi. Tro kalkile, be to perdi, wi. Parski Wenger, to perdi dan to bann, Se vre, se vre. Arsène Wenger, li ti al enn tipe plis lor, sur l'aspect libéré, enn zwer, zwe la, naturellement libéré. Arsène, c'est un entraîneur très financier. Wi, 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 wi. Li kalkil so, zordi pou to rant enn stad kouma Emirates, e to gard lekip la dan Champions League toultan, se vre, se pa done a tou lemonn sa. Non, non. Wi, se vre. Sa, se laklas. Sa, se laklas. Parski li, ti ena sa laspe la. So, e mo kapav dir li, zordi, mo kontan Arsène. Zordi, si Sir Alex Ferguson inn rebondir pli, ankor plis, se gras a Arsène. Wi. Parski Arsène inn fors li rebondir ankor. Wi, wi. Sinon, li ti pe rant dan enn sertenn letarzi, parski ti gagn tou. Wi, wi, wi. E osi, ti ena Arsenal avek la construction du stade, li ti koumans Ah oui, on a joué avec les, bann ti pti zwer, pa se gran, gran zwer, mais les jeunes joueurs qu'il avait pris, Arsène inn fer zot monte, wi, wi, inn vann zot pli ser. Van Persie, Fabregas. Inn vann sa, oh, City, gro, gro kas. Voilà, discussion très, très passionnant, très, très intéressant, Afza Ibrahim, et également sorti ou Garus encore. Mersi. E mo ti anvi konklir avek enn ti not tre pozitif lor laspe football. Mo panse, enn zour, si fer enn emision lor rienk pou e plis la Premier League ou la Champions League, li kapav enn plato interesan, hein, avek tou dimoun ki pasione par le football. A fin sezon, nou vinn fer post-mortem ki fer Arsenal pa'nn gagn. Petet li pa'nn gagn enn parmi le kat. Le kat, wi. Ale la. Mersi ankor enn fwa, Afza Ibrahim. Mersi. Mersi, Saudi Garus ankor pou enn emision tre, tre interesan, tre, tre, sirtou, nou kapav dir pozitif an term de sport, an term de vizion, an term, ek seki mwa mo retenir de lemision, se ki bizin ena enn kolaborasion, sirtou a tou le nivo, reyinir bann, the right, les bonnes personnes autour d'une table, me sirtou, bizin get football plis avek kouma enn biznes. Kan nou pe dir biznes, nou pa pe koz profi, me nou pe koz enn vizion striktire. Nou pa pou kapav kontigne bat bate, an dot mo, san et pezoratif anver seki mo le dir. Mersi ankor a zot, mersi, mersi lezinternot pou fidelite. Partaz sa video la pou nou tous enn maximum lodians, parski le football kanmem, li le sport rwa Moris e li kapav ed pou eponz le somaz, me sirtou protez nou bann zenn kont bann fleo kouma ladrog ou mem la delinkans. Mersi a notre ami à la technique ki finn tre, tre pasian. À très bientôt pour une nouvelle émission sur Libération Maurice. Mersi, misie. Mersi. Mersi.